Sepola. Pola kona makona. Pekola kali. Ulises sepola kapola. La kulangi sepola kapola. Lola mangam solia sepola kepola. Wala atom fayatu sa sao. Untuk pulang antar levo United Samoan Church. United Samoan Church Youth representing South Africa. Partene mula kedua pelita. Halo, Morena poloca se già passa e so, o felice di suole mo sueño, se poloque, morena, o se poloque, se già passa e so, se già passa, South Africa. We will share this evening with you the message, A Song for Freedom. One of the great injustices in South Africa is that of the pursuit for freedom. Let us begin as we marching for Jesus. See ya.
marching in the light of God. See a hamba, oh, see a hamba, ooh, quack, quack, go. See a hamba, oh, see a hamba, ooh, quack, quack, go. Hey! Kay komikyo, tapos ese, sumay, abrike sumay. Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga. Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga. Go, Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga. Siyabonga Jesu, siyabonga noyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga noyama Yesu, siyabonga Jesu, siyabonga. Wahambanati, oh Wahambanati, oh Wahambanati, siyabonga. That's what